Mejuah-juah, salom, salam sehat man bandu kerina, Moria si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Seakap paksana kita banci ngelakoken PA-nta, erdandanken Tuhan tetap njujurken kesempaten man banta, amin gia perdalinen kegeluhenta enda lit denga i bas pergumulenta, tapi bage kepeken la ngkurangi kesempaten man banta guna ngerembakken diri man baNa. Kita banci er-PA, amin gia secara pedauh-dauh daging kula, tapi la ngkurangi kehamaten ras kemulian si persembahken kita man Tuhan. Janah tentu kita ndatken kesempaten kebenaran kataNa erbahan PA-nta. Marilah ersikap kita, gelah sibengketi PA-nta sekalenda. Rende kita i bas ende-endenta nomor 283, 283 ende-endenta, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Kata ni Dibata bagi tirus tudan, nusur ku doni enda, peturah si nuan, ola ni ras doni. Kam pe, o pertibi, begiken sorana, jadi erpemegi. Aloken tendingku, kata ni Dibata, Ia kap setia, adil perbahanna, benar bahagia, padana pe tetap, si ngikutken Ia, dame rasa lalap. Ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si enggo mereken kegeluhen man kami, menaken kin kami bas pertibi nande kami ndube. Janah genduari kami lit i adep-adepenNdu sebagai Moria nande khususna, si tentu tetap jadi alatNdu, perwakilenNdu, guna mpembimbelin anak-anak si pilihin Kam ku tengah-tengah kegeluhen enda. Bagi kami ndube ipembimbelin orang tua kami. Terpuji Kam, Tuhan, si mereken kesempaten man kami guna ndatken kebenaran kataNdu arah bahan PA kami. Sapat Kamlah kami alu KesahNdu si Badia, gelah banci idat kami kataNdu e. Ialoken kami, tamaken kami ku pusuh ras ipaken kami pe. Segelah alu bage Bapa, banci kami jadi perwakilenNdu, jadi alatNdu, guna nehken pengajaren man anak-anak kami khususna, ras man kerina kalak si banci isehken kami kerna si ngena ateNdu. Bapa, terpuji Kam si mereken kesempaten man kami er-PA enda. Erpengendes kami ku Kam, KesahNdu si Badia ngajari, ngajari kami pe. Dingen bereken dage kebenaran kataNdu, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Moria si kelengi Tuhan Yesus, nats si jadi bahan PA-nta sekalenda lit dua, e me Masmur 22 ayat 10 ras 11, bage pe Jesaya 44 ayat 24. Mari siperdiateken lebe nasta si pemena, e me Masmur 22 ayat 10 ras 11. Bagenda katana, "Kam mpedarat aku i bas nandengku nari. IjagaNdu aku tupung kitik-kitikku, gelah aku terkawal. Mena kin tubuh, geluhku lit i bas tanNdu. Mulai kin i bas pertin nandengku, Kam kap Dibatangku." Nasta si peduaken, e me Jesaya 44 ayat 24. Jesaya 44 ayat 24 bagenda katana, "Aku kap Tuhan penebusndu, si nepa kam i bas pertin nandendu. Aku kap Tuhan si njadiken si nasa lit. Aku ngenca si ngimbangken langit, janah tupung Aku nepa doni enda, la lit ise pe si nampatisa." Enda me kata ndai. Mejuah-juah, salam sehat man bandu kerina, Moria si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Si inget maka kita banci hadir paksa geluhta doni enda, erdandanken kita ndube enggo ialoken nandenta i bas pertinna. Ikelengina, ipebelin-belinna, jenari tubuh kita, nca tubuh e pe labo pernah erleka i bas ia nari, ipakeken Tuhan pebelin-belin seh genduari. Bagenda me keberadanta, kam Moria kerina enggo jadi pernanden. Janah tentuna rikutken kesempaten si ibereken Dibata, rikutken baginta ka, tentuna ndatken kesempaten ka guna mpebelin-belin anak si ipilih-pilihken i tengah-tengah jabunta, tapi kata e la ngkurangi keriahen kekelengenta si langa ndatken kesempaten guna ngaloken anak ipebelin i bas bertin ras tubuh i bas paksana i tengah-tengah kegeluhenna. Sebab Pustaka Si Badia ngatakensa maka sangap pernanden si la mupus nina, bage kin enda, e maka e pe sangap, janah sangap kam kalak si mbue anak panahna, bas tan si mbisa nina ilustrasiken kerna anak-anak. Jadi siapai pe sangap e bage kin, saja ngenca sekali enda ngerana kita kuga tanggung jawabta mpebelin-belin anak, menaken kin i bas bertin nari, labo kenca tubuh pe ma bage kin. Jadi Moria si ikelengi Tuhan, kepeken dage pengajaren si isehken man anakta, labo kenca ia tubuh. Tapi pe justru menaken i bas bertin nari. Jadi, engkai maka bage? Sebab kita ngakui maka menaken kin tep-tep manusia terbentuk i bas bertin nari, maka ia adalah manusia seutuhnya i adep-adepen Dibata, ergana seri ras kita. Jadi, em salah sada alasan maka pengajaren Kristen, pengangkanta kerna Kata Dibata tidak pernah mengizinkan tindakan aborsi. Sebab bicara langa pe tubuh, i bas bertin denga pe ia, ia enggo iakui Dibata sebagai seorang manusia yang sejajar dengan kita orang tuana, bage kin. Amin gia secara medis lit pergumulan-pergumulan demi kesehatan nande, boleh jadi mungkin ada tindakan medis yang harus melakukan pengguguran kandungan. Tapi si la sekali ras ibahas, tapi catatenta ngatakensa bahwa begitu manusia terbentuk di rahim seorang ibu, maka dia bernilai sama dengan manusia-manusia yang lain, bahkan manusia dewasa sekalipun. E lebe catatan-catatan pengantar, janah enda enggo lebe iakuken piga-piga anak-anak Tuhan arah lebe. Daud pe lebe enggo ngakukenca kerna si e, ma bage kin? Nah, bas Masmur ndai nina, "Kam nge si pedarat aku i bas naningku nari," ia nge ma bage kin si petubuhsa. "Ijagandu aku tupung kitik-kitik gelah aku terkawal," e kenca tubuh. "Mena kin tubuh geluhku lit bas tanNdu, mulai kin i bas bertin nandengku Kam kap Dibatangku," nina. "Mulai kin i bas bertin nandengku Kam kap Dibatangku." Man Jesaya ngerana Tuhan ngatakenca maka, "Aku kap Tuhan penebusndu." Man Israel, man Israel. Man Israel, bangsa Tuhan, ngerana Dibata arah ni misalnya, "Aku Tuhan kap penebusndu, si nempa kam i bas bertin nandendu. Aku kap Tuhan si njadiken si nasa lit. Aku ngenca si ngimbangken langit, janah tupung Aku nepa doni enda, la lit ise pe nampatisa." Jadi, alu bage enggo sitangkap kebenaren kata preambul si isehken kita ndai, maka menaken manusia terbentuk i bas bertin nande, dia adalah ciptaan Tuhan, sama nilainya, harganya dengan kita manusia, sekalipun sudah dikatakan sudah dewasa, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, erdandanken bage, maka dia harus mendapat porsi yang selayaknya, baik secara asupan kebutuhan jasmani bagi kita, pangan inemen alam ia isehken erkelang-kelangken nandena, hakna, maka ertanggung jawab kita kerna si e, Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, e pe lebe catatan man banta, maka, ya, lit nge kerina rezeki anak nina tua-tua, payo kal, payo kal ma bage kin. Tapi asa bancina sebagai manusia yang bertanggung jawab, nah, la banci lang rukur kita guna kecukupen kebutuhan jasmani nandangi dirinta ras anak-anak si pelimiken Tuhan man banta. Jadi, negeri enda enggo mencanangken keluarga yang berencana nina ma bage kin. Jadi si pejumpaken kata Dibata, labo berencana soal jumlah ngenca, anan gia memang e pe tentu di bawah kuasa Dibata ma bage kin enda. Sebab banci kang berekenna kembar enem, banci kang ma bage kin. Tapi la sipersilahang perukuren kepentaren si bere Dibata sigunaken, ma bage kin, keluarga berencana. Jadi, erpalasken si e berencana ningen ndai, labo erpalasken jumlah ngenca, tapi pe tentuna gegeh kengasupen si iperkiraken kita ibereken Dibata man banta, mbelin-mbelinta, ma bage kin enda. Jadi, ya, sentabi, jadi bahasa sederhana ras sedikit pasaren ma bage kin enda, adi labo kita ngasup mupus anak si nterem, iya, pindolah asa siakap ngasup man Tuhan. Lebe asa Dibata erkuasa ma bage kin. Maksudku secara kesehatan fisik pe. Keadaan fisik kam nande kami pe misalna, iya, nina dokter pe, iya, cukup nina misalna ma bage kin, ula ka sipaksaken ma bage kin. Secara fisik. Bage pe tentu la terlepas i bas kecukupen asupen secara jasmani ndai. Ya, ula ka min bas bertin pe anakta enggo kurang gizi. Adi banci erpalasken tanggung jawabta man Dibata ma bage kin, lang lit nge tetap Dibata erkuasa i babo. Tapi la banci sipersilahang kemampuan rukur si bereken Dibata man banta, Moria si ikelengi Tuhan. Sada bagin. Tapi justru jauh lebih penting dari asupan kebutuhan jasmanina i bas pertubuhenna, i bas bertin nande, kam nande kami pe, maka kepeken la banci lang sijalin hubungannya yang erat dengan Tuhan, ras bereken pengajaren Dibata man anak si bas bertin. Gua kin e? Banci kin iajarken kata Dibata? Banci. Alu kai e, em si man gara-garanta sekalenda, ma bage kin. Sada lebe, Rikutken pemahamen pemasmur ndai, maka Daud igejapna maka menaken kitikna nari Dibata pe me ia tentu pasti makeken. Jadi perulihen uga Daud, Daud mampu menjadi raja dalam tanda petik yang tersukses dari segi kekuasaan, baik menguasai daerah teritorial, retak geografis kerajaan Israel, zamannya lah puncaknya, ras cukup luar biasa dia diingat i bas kegeluhen enda oleh umat Israel, Moria si kelengi Tuhan. Siapakah Daud, raja yang hebat itu? Adalah seorang anak yang dimulai dibentuk dalam rahim ibunya. Lahir sebagai anak baby kecil dan dibesarkan secara perlahan-lahan, yang akhirnya bisa berkarya sedemikian rupa. Me bage kin, Moria si ikelengi Tuhan? Jadi, alu bage dage, maka kepeken la banci lang siidah bahwa ada rancangan yang besar atas anak si pemingin Tuhan i bas geluhta menaken kin bertin nari. Jadi, tidak diukur seturut dengan timbangan badannya. Nah, di tubuh anak-anak me lagi, piga nde beratna? Nah, 3,4, enggo galang lagi. 2,6. Kadang-kadang ada yang 1,7. Ya, Moria si kelengi. Tapi berapapun itu, ada rancangan Allah yang besar harus bage siidah. Maka ertanggung jawab kita pebelin-belinsa i bas kerembaken ras Tuhan. Bangsa Israel ndai pe menyatakan kepemilikannya atas Israel itu Dibata. Bage kin enda. Jadi si kerajangen Dibata, adi si kerajangen Dibata, la banci lang sijalin hubungan erat ras Dibata, menaken i bas bertin nari. Me bage kin, alu bage, uga carana, teknisna, sada lebe tentuna, adi nande sinatang tuah e, tentu alangkah indahnya didampingi ayahnya, mengkondisikan kondisi yang tetap berhubungan erat ras Dibata. E maka, pernanden sinatang tuah teridah tutus ertoto. Nah, sibaba ia i bas daging kula pe tetap erlebuh man Dibata. E maka, lit si labo kuakap salah si ngatakenca e bage kin, ertoto bage, gelah terjadi kontak nina, silakan bicara sisada pe kam, dua ras anak si bas bertin ndai kam nande kami, ertoto, banlah sorana nina, banlah sora. Anak biar labo e si terpenting, tek kita maka i bas ketutusenta erlebuh man Tuhan seh nge, tapi alangkah indahnya nina ban sorana. Nah. Tutus beribadah. Ngoge Pustaka Si Badia, rende ngendeken ende-enden pujin man Dibata, lakoken e, Moria sinatang tuah. Begitu kepe cara untuk menjaga hubungan. Jadi, adi erat nandena berhubungen ras Dibata, tek kita bage me eratna anak si bas bertin tetap berhubungen ras Dibata, si nepa ia i bas bertinndu kam nande kami. Moria si ikelengi Tuhan. Perlu kal si garis bawahi pemahamen si bagenda ras siasuhi ras sidalanken i bas kegeluhen. Maka, ya, kerina paksa perlu bage, tapi kepeken ekstra sangat penting sekali dalam kondisi natang tuah. Ayolah, nyatakanlah punya hubungan yang begitu erat dengan Tuhan. Gua ndai, tutus ertoto, ngoge pustaka, rende, ngendeken ende-enden pujin, ende-enden semangat, ende-enden kemulian Dibata, ende-enden pengarapen, bage pe tetap ka i bas pertoton kerna anak si bas bertin. Alu bage terjalin. Nah, sebab gargari pe secara medis, asupan gizi pun secara langsung berpengaruh, bage kin enda. Tek kita bage ka me si ilakoken pernanden i bas kegeluhenna tersangkut paut langsung ku bas anak-anakta. E maka bage ka pe cara bage kin, janah enggo kita ngerana soal kebutuhan jasmani, bage pe ngerana ka kita soal uga menjaga hubungan yang erat dengan Tuhan. Tapi pe, lebih ka asa si e, ayolah cukupken ka kebutuhan untuk mendapatkan kesehatan secara psikis juga, secara psikologi pe pereken. E maka Moria perlu rukur erlayas, semangat, tenang, ula berjut, ula usur teriluh, ula usur merawa, nembeh, ula usur mbenceng, tapi bersukacitalah, bage kira-kira, ma bage kin enda, ras, ya, mari arih-arih ras perbapan si ndampingi kam nande kami si Nathan Tuah, gelah ia pe ncibalken ranan-ranan si justru membangun semangat iman pengharapan nandangi kam nande kami si Nathan Tuah. Jadi ula min terbegi sora-sora si justru ncedai. Sengget nandena, sengget kang anak bas bertin, bage kin. Tapi senyum nande, tek kita tersenyum kang anak bas bertin. Jadi e kuakap man kondisinken kam Moria kami ras perbapan si ndampingi kam, bas PA Mamre banci kang e kari sisambungken i bas bahanna Moria si ikelengi Tuhan. Jadi, catatenta, maka Israel pe i bas kepemiliken Dibata tentuna rarasen si menaken i bas bertin nari nge kerina, tapi Dibata empuna, alu bage dage maka i bas njalinken hubungenna ndai, mereken pengajaren ndai, njaga perkembangan secara psikologi pe banci sehat juah-juah, bukan untuk dirinta. La ka bo untuk dirinta, ma bage kin, e maka, enda kal pagi galah gedangku, enda kal pagi si nutu cimpa, enda kal pagi galah gedangku, enda kal pagi si ngkelengi aku, ngenca aku metua. Ya, boleh-boleh saja itu, tapi bukan itu yang paling utama. Yang paling utama adalah anakta e adalah Dibata empuna, erdandanken je, uga kita ipakeken Tuhan memenuhi rancangan Tuhan yang indah atas anak si pelimiken i bas kam nande kami si Nathan Tuah. Jadi, perlu siinget maka kepeken dini ningen e, labo kenca umur 0 tahun, kenca ia tubuh, umur 1 hari, tapi kepeken justru menaken i bas bertin nari Moria si ikelengi Tuhan. Tek kita, tubuh pagi ia, enggo banci lanai asing man bana soal geluh erdibata. Soal si bertin nari pe enggo seh ku bas penggejapenna, uga ia suruh ibabai rende ertoto muji Tuhan, ras semangat guna beribadah. Seh ia tubuh pe bukan hal yang asing ia. Ya, wajar saja ada anak-anak yang rewel dalam suasana-suasana ibadah, lumrah e. Tapi bukan karena anti nandangi suasana e, misalna, ma bage kin. Pengalaman-pengalaman yang unik jadi, mohon maaf, ma bage kin. Tah lit sada dua, dinai genduari lanai bo lit. Dinai lit sada dua anak e terlambat peridiken. Enggo sempat kiam-kiam. Anak e maka peridiken nai, maka lit kang bas aturen gereja ntah sempat isuratken maka adi anak enggo seh umur 5 tahun la iperidiken, ipersingeti orang tuana dalam bentuk penggembalaan. Dalam bentuk penggembalaan. Adi nai lit kang, la pe 5 tahun, 4 tahun, me enggo ngasup kiam-kiam. Pengalaman-pengalaman kami nai, banci denga nge sempat anak e ate ndai peridiken rempet tadingkenna gedung gereja. Nderkuh ia. Ya, adi ban rewelna saja, ya, bage ka kin anak-anak. Tapi jangan-jangan justru begitu asing man bana suasana rumah pertoton. Begitu mengerikan bagi dia jubah pandita di rumah pertoton misalna. Berarti la sikondisiken ia gelgel akrab dengan suasana ibadah Moria si ikelengi Tuhan. Jadi enda catatan-catatan sederhana untuk ngingetken kita, kuga dage kita berasa bertanggung jawab. Jangan tunggu ketika dia sudah lahir, atau bahkan lah jauh lebih itu, jangan tunggu ketika dia sudah mulai bertumbuh besar. sibenaken pengajaren erkiniteken man bana, mencukupken keperlunna nggeluh rembak ras Dibata, jangan. Tapi mulailah dari rahim, kata Dibata enggo tangkas man banta, Moria si kelengi Tuhan. Dibata si masu-masu kita, kerinana ndalanken tanggung jawabta enda, janah sekali nari lang kurangi kesangapen kemalemen ate, kam pernanden kami si la ndatken kesempaten natang tuah, sebab Pustaka Si Badia ngatakenca maka sangap pernanden si la mupus, tapi si ndatken kesempaten natang tuah enda ndai tanggung jawab. I bas bahan PA-nta, situhuna iajuk kita bersimulasi. Janah ipilih i je jadi ikuten e me kalak si sangana natang tuah. Jadi la, adi secara daring bagenda, mungkin labo memungkinkan, tapi marilah sibayangken, kam pe nai pernah nande kami natang tuah, si inget i je, mari sinen bahanta enda, kuga nge pengejapen, sioge gia bicara gia arus nande simulasi mage ken. Perdiateken i bas perpulungenta ntah sa lit morianta si paksana natang tuah. Adina lit piga-piga bahan ia sada i bas kelompok, ertina adina telu kalak bahan kelompok jadi telu. Adi lit paksana natang tuah, maka siperdiateken morianta si langa ka lit pupusna nina, subuk si mbaru erjabu bage pe si enggo ndekah erjabu. Ia ka bahan sada i bas kelompok, gelah adi paksana ia natang tuah, ingetna kerna si enda. Si man turinken e me, ngingetken ia segelah i bas paksa natang tuah, mejingkat ertoto, rende, ngoge kata Dibata, segelah anak si i bas bertin ndatken pemenan pengajaren i bas bertin nari. Jadi labo mesera mungkin, la pe secara praktis langsung sipraktekken simulasi, tapi marilah atau melalui anta pe banci siucapken selamat. Adi lit di antara morianta si paksana natang tuah, siucapken selamat man banta, ras ngingetken ia, gelah tetap tutus ertoto, ngoge kata Dibata, rende, ras mperiahken ukur katori paksa pe i bas kerembaken ras Dibata. Terpuji gelar Dibata. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, ingetken kami arah kataNdu. Maka kepeken Kam nge Dibata si nepa manusia, menaken i bas bertin nari pe. La banci lang ipegejapken kami man bana, maka ia tinepaNdu kap, ras la banci lang geluh rembak ras Kam katori paksa pe. Janah icukupken kami kerina keperlun-keperlunna guna ngejapken Kam Dibata si ngkelengi ia. KesahNdu si Badia mpangasup kami nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna i bas PA-nta sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta nomor 332. 332, ayat 1, 2, ras 4. La erngadi-ngadi lebuh kami gelarNdu si badia, Bapa. Ras la ka erngadi-ngadi kami ngataken bujur, sebab malem kal ate kami gejapken keleng ateNdu e. Si la erngadi-ngadi ikuseken Kam man kami. Janah paksa enda pe malem ate kami, Bapa. Kenca kin kami ngenanami kuga Kam ngepkep kami, menaken kami bas bertin nande kami nari, seh genduari enggo kami jadi orang tua pe. Simpar pasu-pasuNdu, janah la kekurangen kai pe. Terpuji Kam, Tuhan, ras paksa enda kami ndatken kesempaten mereken persembahen guna kemulian gelarNdu saja ras kiniulin gerejaNdu nehi sura-suraNdu. Bapa, tole erpengendes kami ku Kam. Mari dage pasu-pasu Kam kami, isi jabu kami, terlebih kuga kami mbabaisa nggeluh rembak ras Kam. Punya hubungan yang erat katawari paksa pe. I bas kami ertoto, ngoge kataNdu, rende, bage pe raluken rarasenNdu si nterem i bas paksana beribadah, anem nge bas kondisi-kondisi tertentu pedahu-dahu daging kula, janah kegeluhen kami pe tangkas nggeluh rembak ras Kam. Bapa, tumpak-tumpak kami, sapat kami kusan si badia nggeluhken kegeluhen si bage rupana. Jadiken pe jabu kami desken persekolahen, nandangi anak-anak si lit i tengah-tengah jabu kami pe. Jenari totoken kami, anak-anakNdu Moria, si paksana natang tuah. Bereken kesehaten, pasu-pasu Kam daging kulana gelah ngasup ngaloken kiniulinNdu e. Seh maka paksa anak si pilih Kam tubuh nande ras anak sehat. Jadi bas paksa natang tuah e kerina ngasup cidahken ketutusen ate nggeluh rembak ras Kam. Bapa, totoken kami pe anak-anakNdu kekelengen kami Moria, si la ngandatken kesempaten natang tuah, Bapa. Enggo aloken kami kebenaren kataNdu maka sangap kap pernanden si la mupus, sebab Kam nge njujurken anak nterem man bana. Tapi pe Bapa, i bas pusuh kami la terligen mataNdu, metedeh ka ate kami. Teman-teman kami, terlebih si enggo piga-piga tahun ndalani geluh jabuna, si la ngandatken kesempaten natang tuah, la kap lit si metahat bas Kam, Tuhan. Janah tek kami, Kam nggit mperiahken ukur kami kerinana, terlebih kekelengen kami Moria. Bapa, bere kesempaten pasu-pasu Kam. Gelah alu bage, Tuhan, tangkas banci pakeken Kam ia desken perwakilenNdu nehken pengajaren si pemena man anak i bas bertinna nari. Jujurken kesehaten, kejuah-juahen. Jenari Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna anak-anak si tubuh i tengah-tengah doni enda, si mungkin la ndatken kecukupen, baik secara kebutuhen jasmani, bage pe penggejapen ikelengi ras ndatken pengajaren. Bapa, la ka lit si mustahil i bas Kam, la lit si metahat. Maka cukup caraNdu ka alu make tan-tan si banci ncukupkenca man anak-anak kami si bage. Seh maka i bas doni tinimbadu enda, la lit anak-anak si la ndatken porsina bagi oratna, keleng ate ras kebutuhen-kebutuhen si debanna pe. Bapa, pasu-pasu Kam kalak si pakekenNdu guna si e pe. GerejaNdu pe pakeken Tuhan, guna tetap ncidahken keleng ate si reh bas Kam nari. Terlebih nandangi anak-anak kami, si justru i bas jabuna inganna tubuh kekurangen kal erbage-bage, gerejandu muat bagin kerna si e. Bage pe toto kami, pemerintah kami pe ngidahsa hal-hal si bagenda rupana. Bage me Bapa, i bas paksa enda secara khusus, ertoto kami ku Kam kerna teman-teman kami si i bas pemulihen kesehatan. Terlebih i bas ndalani paksa-paksa isolasi. Ola kal bene semangatna, Tuhan, tapi petetap Kam atena, ras pasu-pasu Kam fisikna, seh maka menang nandangi virus si lit, sehat mejuah-juah teman-teman kami kerinana. Bage pe kerna pinakit si deban i bas teman-teman kami, angkatken Bapa, gelah sehat kerina kegeluhen kami, malem ate kami kerinana. Umputen PA kami pe endesken kami ku bas tanNdu. Enda dage toto ras pingko-pingko kami raduken persembahen kami. Isehken kami bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat man bandu kerina, Moria si kelengi Tuhan, PA-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA berikutna, Dibata tetap si masu-masu kita kerina. Amin.